Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay wita alawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di analiday ka, anak. Mano apagadalan tinapanak, ngam awan bakanti apang isuruan, nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Adan to siguro, Kinid daw ko kanya Auntie Rosa, nga ibaga na iji anak na atulungan nak nga agabrod. Awan na tamot, nanang. Dumteng tulat ta ti swerte, anak ko. Barang no ada masarakan ni Gayam Ellen nga employer ko iji Hong Kong. Sapay kumaang nga rod. Nagri kat agbirok iti trabaho dito, nanang. Oh, Ellen, nakaawag ka mat. Kumusta? Adan employer mo, gayam. Tulungan na kakano kadagiti papeles mo. Tapno makaumay ka adagos dito'y Hong Kong. Agyaman ak unay Gayam. Makaumayak matlaan nandita. Awan ngamin bakante apag-isuruan dito eh. Isungarod nga imayak mo't dito'y, tanarigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestra ak nga agpaiso dita. Ngam awan mo't pangisuruak. Kanayon tantong agkita, no makaumayak mat dita. Lakit di agayam. Saan taon ay amailiw dita? When Gayam? Sika ka di daytan, Ellen. Simbang kan manipod abroad. Wala na, siyak day to eh. Saan ko nga imbagbaga ti isa sangpet ko tapno sorpresa. Amo ka din ni Cynthia nga anak ko asimbangpet ka. Saan pa'y nana? Iso ama panak iji balayo ta sorpresa. Mas daaw lakit di ti anak ko no makita na ka balasan. Sigsigaan na ka. Nakasagana gaya man ti passport ng visa na. Wala na. O sige nga rod, tama panak iji balayo. Gayam ti employer ko ti employer na iji Hong Kong, nana. Nagbet ti panangipagnayo iti papeles yo at direct hiring ti napasama. Wala na. Idi nagpasapol iti domestic helper ti gayam ti employer ko. Ni Cynthia Adagos ti inrekomenda. Imbaglakit din ata ti anak ko ti inrekomendam. Wala na. Pilipino matlaang apada tayo ti amo na. Ngam inchik laang ti inana. Di mo pa yung bagbaga sumangpot ka, Gayam. Kaya't ka ngamin asorpresaan gayam. Manipod pa idi, nalaing ka amang sorpresa. May mayat ko mano imbagam asumangpot ka. Tapno nagsagana ak kumamot Anya kumangay ti saganam gayam. Ayun gayam, basit lang ang tinted a bakasyon ko. Ay, kita man gayam ti plane ticket mo. Barang agpada nga aldaw kan eroplano ti pagluganan ta at tumayab. Mabitlaan nga ron, tayo nakalaan. At iti plane ticket ko, Gayam. Nan, kita agman. Oh, agpada nga agpaiso. Agkuyog tang agflight gayam. Ay nang nagsaya atin, tapno adda kadwa. Ay, at damit gayam balikbayan dito'y balay. Ayan nga iti pasarabo ti balikbayan, ha? Ni tatang mat, kababain mat ka ni Ellen. Ay, adda gayam chocolate di talamisaan, tata. Nalipatak matan nga imbaga. Imparabaw ko itay. Kung nagtumat nga da, sapay nagrawit ni Cynthia iti chocolate. Balasang kao. Awan lat arak nga street side nga inyawid ba? Ay, awan tata. Chocolates lang tinyawid ko. Pasensya mo ni tatang ko ganyan. Nabartak man ngaminan ka. Ay, uray na parte ka. Tawan mo't dakas ngar aramida. Di ka laagbaen? Arakit din ting kadamdamagan iti sa nga ilay. Enya ko mati ka babay niti panagdamag ka, ha? Tiagtakaw ati rumbang nga ibain. Tinulungan na lang arudan ti anak ta. Naibiro ka na iti employer na. Aywan gayam.
bagno na anos matlang. Tiagbalin nga. Amo ni Sintay day. Di kumamatag parano di ti arak Ay, agtal na ka, mamat. Ay, takot arak ti adda di ta panunot mo. Nabartek ka mga minang kat. Ay! Saan ka man na sumanaw no kastuya na barteka? Mga no si kati pagbabarteka na. Ay, panawang ka man laagad. Ay! Ganas ko makisarsarita iti nabartek. Nakabakasyon mo't gaya man hindi pagilyan dati katulong mo. Wen, 15 days lang tinted ko a bakasyon na. Katinton sumangpet, kadwa na siguro tinrekomenda na akatulong mo. Siguro, panalpas mo ti papeles na. Nakita ti picture na, kat napintas a babae. Naggraduar ka gayam iti kina maestra. Ngam kayat dati agbalin akatulong ditoy. Nababa ka nung amin ti sweldo ti maestra ijay. Ay, gayam. Awan ka di plano mga asawa gayam. Lumaklakay kan. Tigayat ko a babae. Kaya jay san nga isi to get mo ta. Jack kayat jay isupay ti umuna amang ipakita iti motibo. Kadag ito'y akan ito, nang runa no marigrigat. Nubak nang ti agaram, mapasungbat mo adagos. Banaga Jack kayat. Tigayat ko ket ayatan na. Sana gapo iti kinabak nang ko. Isugayam ang nalakayan ka abaro. Manipod nag-break kayo iti kayan ayat mo. Di ka moten nakirelasyon pa eh. Kasano ka di ang among tiagbalin nga employer ko? Gayam ti employer ko. Baro, agtawan iti 30. Ha? Dua kami kadilaan nga agnaed iti may sa balay? Adda ubing akaanakan na. Ulila ti ubing, anak ti kabsat na, ngam na tayon. Iso ti aywanam. Saan nga taabastos da lalaki? Nakita ko ang tagayam ti amok ni Sir Oscar. Panagkita kat na singpet mat. No saan ana singpet? Apay nga iyalaan na ti ubing itiyaya. Ano ti trabaho ni Sir Oscar? Negosyante da adwakin ni Sir Mark. Iso na laang, taman mano nga umisem. Natalgadak nga tamot laang ijay? Gayam? Nangekaw ti sarita nyo iti gayem mau. Amangan no maisagmak ka iti employer mau. Numadlaw ko ama diti aramid na. Pumanawak adagos iti balay na, tatang. Apay, kaskarina ti pumanaw iti balay ti amaw. No adda ka ni sa bali a pagilyan. Kunamot ni Ellen nasingpot ka no mo, tatang. Mga no nasingpet lang no nakaturag. Diyak ipalubos a pagaramidan na iti dakas, tatang. Amok samot ti agkarate. No, adala ko mga rod agkasapulan iti lady driver. May mayat pa'y kuma. No apay nga manugot ka nga iti awis ni Ellen. No di ka mo't sigurado no natalgad ka ijay. Nagrigat mo't kami ti agbirok iti pagisuruan dito'y, tata. Dabag ko nga gabrod ka ka na. Pudno ka day. Apay ka di, auntie. May mayat no saan kan nga agabrod. Maestra ka. Apay asaan aditoy ti pagbiro kam iti trabaho. Awan ti bakante at trabaho dito'y, auntie. Nagado kami ang nagturpos. Awan mo ti bakante a pangisuruan. Addan to ngam numapan ka ijay adayaw. Natalgad ka ka di ijay. No kumamot tulungan nak ti kasinsin ko. Tamapanak mo't ijayan na. Saan mo? Tanabayagan nga da ijay. Nung sabali mo ti alaan na. Saan mo ta siya? Ti ka di anak ko, ti dakda ka matam. Lading itak, auntie, ngam pudno mo ti bagbaga. Anya ka di man nanti imay imbaga ni Antem Rosa. Imay na imbaga, asa anak ka nung agabrod, nanang. Tsak madam mo iti dayjay nga Antem. Kaya't nakati pamilya na lang tagprogreso. Apay ka di akas din ni auntie, nanang. Ampun dananang ni Antem Arosa. Nasakit tinakam na, idinaamuan na nga ampon. Apay adi na kaya't nga agprogreso tayo mo. Impatawid na ng kanyak daytoy balay. Basbaset tinaga nga intadaken kwa na. Dahil siguro ati makagapaw. Anya kumangay ti basol yo iti day tanana.
Kasta ti panagpampanunot ti tao anak kiting, ti panagpampanunot na. Ay, panag ko na. Apal adakas ti kasta, nanang. Inton addan di Filipina ayayam. Saan ka na mabalin nga isurot iti papanak, ha? Pada tayo ka di a Pilipino ti umay ayayak, uncle. Wan iha. Kaduan na ka amapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga gawid. Saan na siya ta makumikumak iti negosyo? Nasingpat to nga ta, uncle. Ay ket no saan na nasingpet? Ma-terminate. Sukatan nyo iti sa bali? Kasta ti rumbang iti saan na nasingpet ayaya. Diyay na o di ayayak. Nakaungungot. Saan ngamin apada a Pinay? Isungarod atin terminate ta tanaungot ako nam. Kanayon naka ako silapan. Imbag ta nasabat ka man. Sana kon ama panidya balayo. Apay ka day, anya ti ibagam. Nadamag ko ang lalaki ka no ti employer ni Cynthia. Anya itano lalaki. Sana bali ata nasingpet ka numay. Kasano nulukkon ti amo na. Amumutan ti taga sabali a paghilyan. Ikararaglaengen iti apo, nga iso ti mang tarabay kan kwa na ijay. Mapalin na ti agsukat iti employer no mada iti ugali na. Ay na, no siya klamay sa. Saan nyo laengen a patuluyag? Apay nga rod na pinagabrod mo ti anak mau. Saan mo matngam mo ti employer na? Adda ka digura ni Nana Rosa kan ka, gayam? Diyak man maawatan ni Auntie Rosa. Adamot anak na iji abroad. Oh, maglagayam. Apay kasla di na kayat nga gabrod ka. Imbagak idi atulungan na. Nang sabali mo titinulungan na. Itataam mo na amapana. Ibagamot to ni nanang na asa anak kanun amapmapan. Nagdamag ngamin kanyak. Idi imbagak a Pilipino matlaang employer mo. Madimot ti sa una. Madlaw nga rod asa na kayat alumungaw kami itirigat. Iso asabali ti tinulungan da, idi nagpatulong ka. Kasta nga rod gayam. Imbagpay kan ka tatinulungan na. Sa bagay, numaminsan, adda kabagyan adi nakakayat atulungan. Udno day tagayam. Anya nga rod. No iso ti pagragsakan na, di bayam laengan. Dandanin sumangpet ni Ellen nakatulong ko. Kadwa na ti agbalin ayaya ti kanakam. Nasayat mo tapno makaginawa kon. Diyak unay makapanaw dito balay tawan kadwa ni Lenny. Pasaray kumuyog kan ka no adda papanam. Wala nga ron. Siyak lang hamin ti kabagyan na amangas asikaso kan kwa na. Ay, huwag gayam. Anday balakad ko kan ka. Anya nga tanwar mong tutiyaya na. Naibagan ni Ellen ang maestra. Napintas ka no. Kasta mo tinakitak itiladawan na. Apay ko mga armag, kung saan ko pa'y nga mo. Amangan nukas itisigod akaayan ayat ko ang nagulib. Nuagyan kan kay ti sumagmamano abulan, makitam ti kababalin kan ugali na. Ay na, ikatam ko matiguram kadagiti babae. Tasaandang agpapada. Depende. Yung kagurak ti asino man amang ipakita iti motibo kanya. Adatan dito yung Hong Kong. Umay naksabten ti amo. Kasi kan, umay nakamatsabten ti employer mo. Kaslag nervyosak pay kit din. Nasingpot nga tatiagbalin nga amo. Kayam, makitam ka diti do alalaki asmungan. Jay ada kadwa na nga ubing ti maysa. Wan, iso, gemot ubing akadwana ti aywanam. Nagtaon mo tunday ta lalaki. Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Ni, dagitadan! Umasigagdan! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon,
Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas. Nagturpos ni Cynthia iti kinamaestra, ngam awan bakante apang isurwan na. Nagpatulong nga ron daytoy kan ni Ellen agayem na, tapno makapan ijay Hong Kong. Ijay mat Hong Kong, may sa negosyante aparo ni Oscar. Adda tagibi na nga ubing, nga ulila akaanakan na. Kat iso tinabirukan ni Ellen, nga agbalin nga employer ni Cynthia. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagtaulwatan tayo ta lalaki? Anya ti ko nam gayam? Ha? Awan! Ne, dagitadan. O masidagdan. Sika ti... Isu ka di tiyaya ni Lenny? Wan, sir. Anya ka di tinakaskas daaw. Anya nga bro, isu tina isang ratayaya ti kaanakam. Sige, intayo ni Jelugan. Ada pa importante apa panak? Sige, dalasan nyo! Anya mo tan, nagbastos mo tan ta lalaki. Awanan modo, sapay gwapo. Sika ka din ni Lenny? Ha? Kasano nga mong tinagan ko, Yaya? Imbaga kanyak ni Ellen. Amamong ka din ni Ellen? Uwan, Yaya. Katulong tigayam ni Uncle. Apay akas lang makaumat itay ni Uncle mo iti airport. Joke mo, Yaya. Saan mat akas day kada kami iti driver? No, ada driver yo. Apay ani Uncle mo ti may simabat iti airport. Inawis ngamin ni Uncle Mark, Yaya. Kimoyo kakmat. Kaya't ko dagpasyar iti airport. Ay! Nakasangpot tayo, Yaya. Bumaba kayong tada pa'y papanak. Lenny, isurom ti kwarto ti servant. Owen, Uncle. Intan iti unig ti balay, Yaya. Mabayag ka din ni Uncle mo iti papanan na? No ada pa pa na ni Uncle. Sumangpot, sakbay arumabii, Yaya. Kasta ka di? Saan ka di ang naungat ni Uncle mo? Saan mo, Yaya? Jak mawatan no apay akas lama di ti aldaw na ita. Mas daawak, taidi nakita nak. Kasla nagrupangat. Nakikita kayo kadi idin, Yaya? Saan mat? Itaaklaan nga umay dito'y Hong Kong. Ay, kasta ka di. Namin ado ka no anapat ni Uncle EJ Pilipinas. Kadwa na iti ti amana. Ayan nga ti amana itan. Awanan ayaya. Adda ka nun iti sidong ti apo. Kuna ni Uncle. Apa yan bro? Pinanawam ti kabarbaro ayaya ti kaanakam. Saan ka di arumbang akasaritam? Abay kasti bro. May palagip kanyak tinagulip asigod akaayan ayat ko. Ay na, saan ko mga isu ti pangidas alam iti guram iti sigud akaayan ayat mo? Apay ngamin akayang ingas na. Ket basol na nga rod. May palagip ti dakal adinispal ko ti sigud akaayan ayat ko. Kalpasan na, kat nakirelasyon iti sa bali. Kwarta lagaan ti kinayat na kanyak. Agdumada bro. Anya itayin tinagan ti kabarbaro ayayan ni Lenny. Anya nga, paisan? Nalipatak pa'y kid din tinailanad iti papeles na. Ay, nalipata mo na. Gabu iti pungtot ti takaunggam. Lipatam namin ang tinapalabas. Kat mga barwanan ka. Mati nga mintial daw ko, hindi nakitak ti babae. Kat,
Binaybay ang mga isula ang tikadwa ti ubing ije balayo. Huwag ngagpwesto. Sapay nakalukat ti silid ko. Tinasayat. Agawid akpay. Ada kan Uncle. Kunam nga ada papanam. Saan ka di nga imunag ti babae ti kwartak? Nakadiso nga min dagiti kwartak ijay. Ano ti kunayo, sir? Uray yaya aklaan, adamat nagadalak. Saan nakasumrag iti kwarto ti akin kwarto, no awan pamalubos da kanya? Nga ta? Kasta kayo nga min na babae. Gold digger kayo. Di na kumamot itulad, no asino man ti imbagam a gold digger, sir. No adaman na nga lilaw kada kayo, saan nga taa, siniriban na kayo? Wano, nagkurang kayo iti panaganan. Di nakpagsawan iti kasta tasyak ti boss mo. Amo kasi ka ti boss ko, sir. Kanyaya aklaan. Ngam saan nyo kumamot nga ipabasol kanya, ti saan ko nga inaramid. Excuse me, sir. Inakpay agdalos ije kusina. Ala, apay nga inapam ti ka barbaro ayaya, Uncle. Panagkunakot na singpot dayjay. Nasingpet kunam? Nagsarsarita kami itoy. Kat nasingpot mat. Sinagaysay, kan sinalapid na pa iti buok ko. May mayat ka no kastoy, ngam tinagulo a buok. Nagpintas ngagpaiso day tabuok mo ha? Day tati ko na, Uncle. Napananan. Diyo ka din lang agtimbaga na? Amapan ka no aglinis iti kusina, Uncle. Pinanawan tang ngagpaiso saan analinis ti kusina. Sinabat tamot ngamin. Iso anapan nagdalos iti kusina. Tinulungan nakpay itay anangirwar kadagiti nagsukata. Hello, gayam. Nakaawag ka mat? Kumusta ka din ha? Mayat ka di lang ti boss kan ti ubing nga aywan mo? Nasingpat ti ubing. Ngam ti ulitag na, nagalas ti ugali na. Ha? Taapay ganyam. Adda ka di madi nga inaramid na? Agwadwakit din kanya? Pagtatakawan nakit din? Anya? Adda na pukaw? Sika ti pinabasol na? Awan tinapukaw gayam. Ngam, dinamaglakan ni Lenny, no imunagak iti kwarto na. Taapay ka no imunag ka. Jakman amo gayam. Masurunak kan pana. Sabanin samot day tan gayam. Anya ti kayat mo asawan? Adda pasama akagura na paimat iti damo. Ngam idi agangay. Isudan tinagkatuluyan. Awan. Uray na taer no mata pobre. Jakla pagan ano. Gaputa marigriga ta. Pagtatakawon nakit din. Oh, apay akinunas mo di papel mo, Lenny. Nagriga ti ag-drawing, yaya. Ada homework ko. Ag-drawing ka no. Nagmadima ti drawing ko. Sige, taisuro ka nga ag-drawing. No saan mo pa nga amo ti ag-drawing? Ala, mangkita ka iti pagtuladam akumporme ag-drawing. Tuladak ti drawing, yaya. Inutam nga i-sketch ti lapis. Saan mo unay nga italmag nga isurat, tapno mabalin mo lata nga i-erase no nagkamali ka. Italmad ko mat ngamin. Iso nagrigat ama erase. Isa linukot kun anti papel ko. Ad-adda saan napintas ti drawing mo, no masursuron ka, wenno awan ganas mo nga drawing. Mala, mangkita ka iti napintas at drawing, mabalin mo at tuladan. Uncle, kita ang ti drawing ko, oh. Saan ka diyan napintas? Kita man? Pudno ka di drawing mo na ito eh? Wan, Uncle. Insoro ni Yaya, no kasano ti drawing. Binantayan na ka nag-drawing. Ada nga rin nasursurom kan ko na. Nalaing kagayam ha? Nalaing amang isuro ni Yaya, Uncle. Numarigata na kadagiti assignments ko. Iso ti mang isuro. No saan ko nga mo? Kasta. Nagpintas ti drawing mo. San agagangay lang. Congratulations.
data. Kat babaan iti tulong ni Yaya. No di na insoro. Ato ko matinasayang a papel ko. Sir, nabati yu ti portfolio iti lamisaan. Amang ano inton makadanon kayo iti opisina yo, kat ibagayo nga adda na ngala. Ngam nakabawan yu matgayam. Dagiti importante kaya papeles ka. Apay anak tanamitim kayo, sir. Dakas ka dit imbaga? Yawat man tayo na kon. Kasta ka din amapan, sir? Apay. Anya ka diti tsura. Nagsarmin kayo kadi anang ikabil iti kurbata, sir? Saan ngamin nga iti tenga ti ayan tinat ti kurbata yo? Sana ya? Sana ka nagsarming. Unay maten. Uncle, kunak tomat ngamin analaing ni Yaya. Bangking agpay sa ti kurbata yo. Sige. Hindak itarimaan. Ni Yaya ati mangitarimaan, Uncle. Bayamon, Lenny. Amunan at tarimaanan. Napanan nagsarming. Yaya, kaslan daguram ka ni Uncle. Ngam, apay nga imbagamot idi bangking ti kurbata na binaybay am kumalatan Rumbang laang ti inaramid ko saan ka di? Katawaan dalakit di opisina da, no bangking ti kurbata na. Adda pa nang isakit mo ka ni Uncle, Yaya. Boss ko ngamin ni uncle mo. Iso arumbang laang akitaag ti pakaibabainan na. Ay, kasta ka di, Yaya? Yaya? Mayat ko ma, no agbalin ka nga antik. Lenny, apay na ibagam ti kasta. Ngamin, awan agbayag ayaya. Diyak kayat apumanaw kan tumot, Yaya. Bro, inalam dagiti papeles. Kista nga ron nalipatan. Apay kumamalipatam ngay. Importante dagita iti meeting tayo kadagiti pada tayo a negosyante. Naimbaglangan tayong palagip ni... Dayja, babae. Agure ka man, bro. Adda ka di guram iti yaya ti kanakam? Tsaka mo. Ngamuray kas kasano. Adamot mararamid na anasayaan. Kas kumaitian niya. Saan mo nga mo? Inmawag ka din di anak mo, no kasano matani jay. Wad, nasingpat kan umat ti ubing nga itultulod na ija pagadalan. Suplado ka daw ti lalaki nga amo na. Uray ano saan abastaws. Awang matimbaga na. Intun umawag. Ibaga makaratsen na ti amo na, no bastusen na. Uray saan mo nga ibaga, talaga akasta ti aramiden na. Bro, napintas ti yaya ti kanakam. Uray na pintas na may mirmiraot. Para kanyak, awan nagdumaan ti baknang kan pobre. Sa maysa, di adal ni Cynthia. Ada ka di pa nagra mo iti yaya nila ni? Napimpintas ngam ti katulong ko. Awan magdagas na. Saan ka di, bro? Kababayin nga yamam mo kadagiti pada manegosyante. Apay kumaasaan. Ti kinatao na ti ramak. Saan kat ati sanikwa na? Addan sanikwa ka. Bak nangakmat. Ne, nakitsinda ka mat gaya man. Anya nga iti madamag. Napan mat gaya man ni Cynthia iti Hong Kong. Nabiit pa'y anapan ading kaw. Pinatuloy na latta tinapan nga uray lalaki ti amo na. Uray sa dino a lugar, ada lalaki, ken adamot babae. Apay kaday, Sapay kumata saan akas iti daduma ano sumangpet da kat masikog dagayam. masikog kaday ti anak mo edisimbang pa. Saan kaday nga damat lalaki nga asawa ti amo na? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon,
Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, rinam ni Cynthia ti kinataer ni Oscar, ngam di na kayat ti kinasuplado da ito. Naipalagip kan ni Oscar tinanggulip kan kuan akayan-ayat na. Idi nakita na ni Cynthia, takaing ingas na kanu da ito. Isu ama di ti impakita na kan ni Cynthia. Dinayaw mo't ni Mark ti kinapintas ni Cynthia. Kabayatan na, nagustuhan mo't ni Lenny ni Cynthia ayaya na. Iti sabali abangir, nagkita dalina kan Rosa iti tsindaan. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Uray sa dino a lugar, adda lalaki ken adamot babae. Apay kaday? Sapay ko mata saan akas iti daduma ano sumangpot da. Masikog dagaya mo. Masikog ka di ti anak mo, binisimbang pa. Saan ka day nga adda lalaki nga asawa ti amo na? Ay ko ti daduma ko nakmat. Saan matkit di nga amin? Agpada nga adda ti anak tay ti sabali a pagilian. Sapay ko ma, taagpada da anatalged iti ayanda. No jay anak ko, natalged ijay ayan na tanapadas nan. Nasingpet, employer na. Saan ka kumaabas ta agatap iti maday? Ikararag takit ti, anatalged da kuma. Anya ka di manen timba gajag raraman nakabsat mao. Atapen na nga amangan kanunudakas ti ugali ti amo ni Cynthia. Napayaday tapay lati pa kasiknaran na. Saan ta mata bibiyangan ida? Mas daawak man iti dayjay a tao. Ay, ibagaman kidi iti anak ta. Tagpawit iti imported nga arak. Day takit pagbartag mountain nakibagbaga nga ipawit na. Ikatumkat day ta abisyong nga agbartag. Ikatam ka iti silpo ti biyag kao. No sumardeng nga uminaw. Sumardeng meten ti panagandar dagiti rimrimates ti bagbagay. Day takit arakan ti panakabitamina ti bagi maun. Nasa umawn. Iso adi nakparitan nga uminom no di mo kayat ti mabalo adi na oras. Ay day ka man, kalukwan lang day ta nga ibagbagam. Sikat ti magibaga no kayat mau. Umayak man nagpasyar iti balayo, bro. Kalumay ka, adakan ka dayta. Agyaman ak, bro. Ket kidawak, nga ikanak iti gundaway ang makasarita ti yaya ni Lenny. Hindi ka di Cynthia ti makagapo, no apay nga umay ka? Huwag ko ma, bro. Dayawa ko unay ti kinapintas na. Ala, intan. Alabit nga dadakan ni Lenny ang naggapo iti pagadalan. Agyaman ak, bro. Makasaritak matlangan dahi ayaya. Yaya ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Na, bro. Trabaho na lang ti yaya. At damat adal kan utak na. Sangawam ka nun ni Mark. Nagsarita kayo. Ha? Anya ko matipagsaritaan mi, sir? Anya kayo kumatiam mo. Denggam ano anya ti bagana. Adda ka di basol ko no, makisarita ti gayam nyo kanyak, sir? Apayakas na masuron kayo. Masuro na kaya. Ala, isupay ti asikaswam. Matungpal, sir. No anyaman ti bagana, dumanon to kada kayo. Nga uray personal abanan. Personal? Anya ko personal, sir? Anya kumatiam mo dita. Anya ti at aramidam dito'y angkol. Dangdanggam sama ti saritaan dayaya kan Uncle Mark. Yung ka man, Giselid mo. Saan ko adang-danggan niya? Saan man, Uncle? Nakita ayas asidag mo tilapayag mo iti asidag da. Apay, anakalingat ka dito'y, Uncle. Naira na lang adak dito eh. Awan bibiyang ko iti saritaan da. Kasta ka di, Uncle? Intangarot man iti kusina. Kaya't ko ti agmerienda.
Adain kabil ni Yaya ijay ref, asalan. Naimas ngamin day jay. Sigurado ka na imas dahi ta salad. Uy, uncle. Inaramid ni Yaya. Kabil na ijay ref. Itata na ramanam. Saan ka di naimas, uncle? Sana na imas, tinaramid na. Saan naimas ko nam? Ngam papel ka matapapol. Naimas ko nam Apay, anyat inaramat na pinag-dressing. Diyak amo, uncle. Basta idiri naman akit naimas mat. Oh, kaan ka mat akaan, uncle. Kaawatan, akayat mo mat. Naimas ngamin. Adamot amo tidang nga. Saan adang nga ni Yaya, uncle? Nasingpat mat, kanalaing pay. Uncle, diyak kayat apumanaw ni Yaya. Sana mabalin na pumanaw ta da pinirmaan na kontrata. Apay ngay, dagitiin mo na ayaya. Kat nagbiit damat, uncle. Pimanaw da adagos. Awan ka di pinirmaan da a kontrata. Ada, ngam na terminate na nga rod. Uncle, diyak kayat ama terminate ni Yaya Imanawan ti sa ngailing. Amangan no kayat mo ti sumurot kang kuana. Apay ko maasumurotak kan kwa na, sir. Saan mo't nga iso ti boss ko? Apay nga rod ang naragsak ka makisarsarita kang kuana. Alangan mo't anak kami suota ka makisarita, sir. Rinespeto ka, tabos ti gayam ko. Kayat mo asawan? Naragsak ka makisarsarita kang kuana, gapo tabak nang? Sir, apay ka di akasta kayo. Saan asyak tinangawis kan kwa na nga umay ditoy? Da kayo tinangisangpet kan nang bilin akasangok. Isuti ng ibagang umay. Ay kayat mo met. Tao dyan nakisarita. Iso a tao akmat a nakisango. Ngam, adda saan a makaaw-awat akasla saan a tao. Excuse me, inakaramidon ti trabaho, sir. Apay ano saktanak. Idi nakitak ang naragsak dangag sarsarita. Oh, nakaawag ka mat gayam. Adda ka di ipadamag mo. Ay na, mabalin ko la kumakaratsyan di boss ko, inaramid kon. Apay ka di. Kasano? Inyag na dito'y di boss mo. Binilin na ang makisango kan kuana. Anya ti kunam gayam. Binilin na ka asumango kin ni Sir Mark. Kasta nga rod, kalpasan na, pinagsasawa na kit din. Ay, makapasuron. Apay mat anapan ni Sir Mark dit ha. Nakisarsarita lang, mat. Kan, imbaga na napintasak ka no. Amangan mat no agdoyos ti boss ko kan ka gayam. Nagbak ng tibos mo, gayam. Alangan nga agduyos itikas kanyak laan. Lakay abaro ti boss ko. Adda pa irik na nga agayat gayam. Apay nga rod, asaan asikat ti Arman na? Apay asyak. Ay na, mabalin ay amandaram ti puso gayam. No si kangay ti kayat na. O sige gayam, tani, ay ayaban nak ti boss ko. Bye. Nasingpat ni Cynthia, bro. Adu dagiti ba nag-anagsaritaan mi? Kat nadlaw ko anasaya at tao. Sana nasaya ti panagsungsungbat na kanyak bro. Kanya? Saan mo takas ta kanyak? Amang ano nasaktan mat kadagiti panagsasaom. Isuasaan ang nasaya ti panagsungsungbat na kan ka. Kosta nga ta? Nula duma, jak mapuutan. Makaisawa nga iti makainsulto. Makalipat ak bro. Numaminsan, ti pananginsulto kat mangtad sakit iti kaunggan ti may sa tao. Jak mat malapdan no daduma. Mabalin abunga ti kinaadasak sakitan ti kaunggam. Bro, apay nulipat mo ti amin. Tapno makamove on kan. Ellen, adaman damagag. Awan ka di amom akaayan-ayat ni Cynthia? Ti amo kat ado tinagar-aram kan kuan ay di sir. Ngam awan sinong batan na taagad adal lakit nga rod. Agtrabaho kano may sakbay amak ti ayan-ayat. Kaya't kung amin ang makamove on ti gayam ko.
gapu iti naramid ti sigod da kaayan ayat na. Ha? Anya ti naramid ti kaayan ayat na, sir. Inted amin ni Oscar akid dawon day a babae. Naduktalan na laengen nga inaramat da laeng tapno makaala da iti kwarta kan kuana. Anya? Nagbaligi ka di ti babae anak kaana iti dakkel agatan, sir? Wen, timbaga ti babae kat pagnegosyo na. Imanugot mat ni Oscar. Apay adi na idarom. Awan resibo tanagtalak unay ni Oscar. Ay, gayam. Amom ka di. Kaing ingas unay ni Cynthia dayjay a babae. Anya? Isumit lagayam asabali ti rupa ni Sir Oscar. Idi nagkita da ijay airport. Hello, sino ka nga umawawag? Maturog ako man kahit. Siyak da ito'y tatang. Nakaturog ka din ni Nanang? Nakaturog ang tinam. Taturog mo't dayjay. Di ko nayo. Saan kayo pa'y nakaturog? Taim minom kayo manan iti arak. Tapno makaturog ka kadagos Iswa na pa nagpaiminaw medyo tsanggay. Saan kayo unay nga umin-inom iti arak, tatang? Ang mga makaala kayo iti sakit yo. Ha? Nagado ti ubeng siyak asan nga umininom iti arak. Ang mapay nga dadan iti uneg ti daga. Ay, awan dat diyo may bagbaga, tatang. Ay, wan gayam. Ibagayon to kaninanang, tamapanan to iruwar, dya impawit ko. At di arak nga impawit mo anak. Di imported ko ma. Awan, tatang. Pakadaksan nyo laang ti arak. Sana pakadaksan dayjay. Sige. Maturo ka nga roday. Ingka kano irwar timpaw iti anak ta. Gumatang ka kano iti arak para kanyak. Nagsauma na, ti sangger ataaw. Anya nga arak. Uray anya nga arak. At daya sabali nga arak. Saan ko adamdamaga no anya nga arak? Pilosopo ka talaga no may papan iti arak ti saritaan. Just kaya ita nga arak. Ay sana jas kiti arak. Mangted iti saranta ti arak tapno amaw. Anya asaranta. Danin to pa di mo may guyod tasakam no nabartek ka. Na, Diwer-diwer pa iti panagnam kasano asaranta. ayong kakit din irwar timpaw iti anak ta. Basta, igatangan na kiti arak. Imbag ta nagrana ti day off na. Kinid daw ko kini sir. Tay pasyar ka mo tito'y parke. Imbag kang kaan, tanasingpit di boss mo. Di boss ko nga'y, nagsuplado. Kasla da ka na yun, kapungtot na. Bunga kanulaang dayjay ti panakano ko na. Unamot ni Sir Mark. Kasano analoko ako nang? Ay na, nagtalak unay iti babae. Inted na kano amin akinid daw ti babae. Ngam saan anapudno di babae. Inaramat na laang ti boss mo. Kasta ka di? Na-trauma nga ron. Iso apagarupan na ang mapasamak tumanan kan kwa na. Ti pakas daawa, kat kaing-ingas mo kano ti babae. Anya? Iso matlagaya. Asya kon, ti pangidasdas alan na iti pungtot na iti dayjay a babae. Ni ka di Mark, ti kadwa man nagpasyar iti day off mo? Saan, sir? Apay ko maamakipasyarak iti saan ko unay nga am mo. Gaputa da kwartana. Sa anak arupat kwarta, sir. Kan narwamak iti rigat. No marigrigat akman, sa anak ang mga ramat iti tao, tapno laang agnam aya. Nga ta? Ti marigrigat. Nalaing ang mga ramat iti tao, tapno agnamay. Di na ko maibilang akasta, sir. Ti sweldo nga ititad mo kanya kat nagbannuga. Saan ko adinawat? Naggapo ka mo't di taremitan center. Adda ka di enroar mo di tama nang. Adam, basait. Imbag ka no pagpatarimaan iti balay ta medyo narukupan ti balay.
Narukupan ti balay atawid mo? Iso arim mo ko tabinukudam. Naggiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka nga da iti walang amabisbisen ken awan umnaw akawis na. Nasakit ka di tinakemaw tadi da inted ken katibalay. Rumbang kuma anaggudwan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pagsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka pay dagiti dadakkel ko. No saan da ka nga pinidot ngay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy teseryetay o itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, idi nagranada na narosa kan nanalina iti tiyendaan. Saan anasaya at ti panagsarsarita ni Nana Rosa. Ngam natanang latamat ti panagsasao ni Nana Lina. Iti sabali abangir, pinasyar ni Mark ni Cynthia. Kat idi nakita ni Oscar tinaragsak a panagsarsarita dagiti dua. Nakarik na iti imon. Kat idi nakapanaw ni Mark, nakaisawang ni Oscar iti madi. Banag ang nakasaktan tirik na ni Cynthia. Iti panagkita manan da Nana Lina ken Nana Rosa iti sango ti Maysa Arimetan Center. Nakaisawang manan ni Nana Rosa iti madi. Kat sinungbatan met ti kabsat na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagiganam dayjay abalay, idi pinidot da ka nga adda iti walang amabisbisinan ken awan umno akawis maw. Nasakit ka di tinakemaw, adi da inted ken katibalay. Rumbang kuma ang naggudwan ta. Binukudam mo. Dagiti pudno at dadakkel mo ati pangsapulam iti tawid maw. Imbag ata pinidot da ka pay dagiti dadakkel ko. Kasanaw no di da kan pinidawt. Ay, kwa. Sige, ditakan. At dapay papanak. Ay, no kayat maw, sa pulam, dagiti pudno at dadakkel maw, tadamagam no apay abinaybay anda ka. Saan kumati dadakkel kaw, tiing ka pang sapulan, ititawid maw. Inruar mo ti impaw iti anak ta. Ang maapay anak kami suot ka. Kasanaw ka nagsabat kami ka ni Rosa. Imbaga nakit din abinukudak ka no to'y balay. Anya nga iti imbagam. Masurunak. Imbagak sa pulan na tipudno adadakkel na, taiso ti pagdawatan na ititawid na. Kahit anya nga iti kunana. Sana na simbong bat? Dinardaras na ti imadayaw idi imbagak ti kasjay. Sardengan na kasiguro itan nun makaamiris ha. Kinasyan dagiti dadakkel ko, iso at tinagibid ha. Ita, agbiraw kitawid na. Syakit din ti kagura na. Adalang arudanin, tadakin kwa na talon na. Imbis nga agyaman, saan tanatang sitpailaan? Bro, adda ka diguram ken ni Cynthia. Awan mad bro. Apay anadamag mo. Kaslang amin saan anaing kalintegan. Aga puta kaing ingas na tinanggulib kan kaababae. Kat kaguram matan. Apay nga isakit mo ni Cynthia. Saan aga puta isakit ko. Tingamin mapaspasamak. Kat mangipakita asaan kapaylaang anak kamuon. Masakta na kiti usto pare. Dakkel tinadispal ko akwarta. Ay na bro. Ti kwarta kat masarakan. Ngam timang pasakit iti tao nga awan basol na. Saan samot nga umno?
Ika gumakalipatan ti amin. Ang amjak maikari, bro. Ininot, bro. Tulungam tabagim. Ngam no agari ti pungtot di ta kaunggam. Ad-adda asaan amapunas day ta agura di ta kaunggam. Lenny, agriing kan. Mapantan iji pagadanan. Ama ano maladaw ka. Nasakit ti ulok, yaya. Malaminak pa'y. Ako ray man, tadapadapan ka. Ay na, nagbara ka. Masabol nga ipan ka iti doktor. Kabutang ko ti injection, yaya. Diyak kaya ti doktor. Sanda ka nga injeksyonan. Agas laang ti itadda. Diyak kayat, yaya. Impanak iti ni uncle iti hospital. Kat nagsakit ti injection. Numapanta adagos, awan ti injeksyon. Ngam no itantan mo ti ipapan mo iti doktor, adda injeksyon. Mabuti nga, yaya. Diyak kayat. Kasano no kumaro tarikrik na mapantantak no daras ka maimbagan. Ibagak iti doktor, adi naka-injeksyonan. Hello, anya ka diti bagam? Adak dito opisina. Ada kami iti clinic, sir. Inyag ko dito ni Lenny. Awan paggatang ko iti agas, kan pagbayad ko iti doktor. Apay, anya ti inaramid mo iti awawir mo? Sa anak a virus, tapno pagsakitak ni Lenny, sir. Umay kayo, tabayadan nyo ti doctor's fee. Kan gatangan tayo pa'y dagiti agas na. Napan ka dita nga awang kwartam? Iyuray ko kadipay asumangpot kayo, sakbay nga ipan ko iti doktor ti ubing. Kasano no kumaro ti rikrik naan na. O sige, kasaritak ti sekretarya, ta isupay ti makamu diti opisina. Anya tinapasamak, bro. Apay nga agdardaras ka. Imawag ni Cynthia, bro. Impan na ka no ti ubing iti clinic. Anya tinapasamak kan kuana. Diyak mo, anya ti naramid na iti awawir na. Saan abasol ni Cynthia no nagsakit ti ubing? Malaksid, nun na disgrasya na. Sana bale, binaga akong ti sekretarya. Da kayo pala ti makamu dito eh. Wan bro, awan pagdanagam. Imbaglangan taam mo tiyaya na tinararamid na. Imbagman, takinayat mo nga inyang nakaniyayam iti doktor. Kunana ngamin, ako maro ka no dahito sakit ko ano sa anak nga agpakita iti doktor ita. Sigun nga nakabutang mo ti doktor. Gapo ko ni yaya, nagturudak nga imay agpa-check up, uncle. Anya ti mariknam. Nasakit ti ulok, kan malaminak pa'y. Ipagnanang amin ti gorikor. O sige, gatangat pagiti in reseta ti doktor nga agas mo, man. Agoray kami kan ni yaya ditoy, uncle. Sige, itulod kayo di balay. Kalpasan na magatang ko ti agas mo. Sige nga rod, uncle. Ngamin, kaya't kundi agidda. Pumanaw ka kadimanin, uncle. Agsublak iti opisina. Adar aramiden mi jay. Sidya, di mo baybay ang tiubing. Di ka agdanag, sir. Pag tumarak iti husto nga oras, kan paginanaet tapno daras maimbagan. Agyaman na, taimpan mo iti doktor. Madanagan na namin idinagbara, sir. Ilugan ko adagos iti taxi, kat impang kon adagos iti doktor. Apa man na malpas may iti importante nga aramiden mi. Agawid a kadagos. Sige, sir. Pakanak pa'y ni Lenny, barang kayat ng timangan. Di na pa'y namin kayat timangan itay. Okay, inakon. Tadda ka mo ten, bro. Nan ano ti ka anakam? Ay, agor-igor. Mataranta ni Cynthia ang mangipan ito, doktor. Imbag taam muna panunutan ti pagsayaatan ti ubing. No daddumaket, iuray dapay kan ka. Dahil nga ro tinadlaw ko. Amo nang aramatan ti utot na. Pagakitaan, analaing ayaya dayjay. Saan ka de? Amang ano na iranalaang. Kita pa iti sumaron no adda na sayat ang maramidan na. Nangatumot unay ti standard mo, bro. Nakaaramid lang arudan iti nasayaat. Ay, ungayam bro. Umayak man kid di ijay balayo inton malam. Ay ko, saan pa lang? Ada ngamin masakit nga iwan na. Ay, ungayam man ya.
Sige, sana balay. Maawata. Ellen, awan ka din na ibagbagakan ka ni Cynthia no saan naakagura ni Oscar? Naibaga na asuplado ka no, sir. Naibagam ka di tinapalabas na. Ti pananglo ko ti babae kan kwa na. Wan, sir. Panag ko na, kat naawatan na ti sitwasyon ni Sir Oscar. Panagkitak matkit dikin ni Cynthia kat man nakaawat. Nasingpet ni Cynthia, sir. Ngam numapongat mo, ay sana paaba. Ha? Kasta ka di. Ay, isugayam, nga ididamo. Kat nasungbatan na ni Oscar abos na. Naibaga na asaan ka no anasaya at ipanagsasauna. Iso aday jay, nasungbatan na, sir. Sa bagay, adamat kit di kalintigan ni Cynthia. Sir, panggapyo ka di nga arman ni Cynthia? Napintas ni Cynthia. Kayat ko nga aramatan, tapno makamove on ni Oscar. Kidawa ka, asaan mo nga ibagbagakan ni Cynthia? Mabalik. Basta awan dakas ama pasamak itigayim ko sir. Kumusta ang tirik nam, Lenny? Mayata nyaya. Agpay sa ti ko nam nga awan injection. Ti injection, nasakit, ngam apagapaman. Ti sakit, no saan ama injeksyonan, at dapay matay. Iso asan arumbang akabutang ti injection. Nasakit mat nga minyaya. Ngam nasaksakit, no kumaro ti rikrik naam, saan ka di? Sapay ko mata sa anak ko nga agsakit. Amin tayo, saan tayo akayat ti agsakit? Iso aliklikan tayo dagiti banag, apakaalaan iti sakit. Anya nga tirumbang nga aramidan nyaya. Mangan ka dagiti nasusustansya at taraon. Saan kat at chichirya? Awan tinasaya at nga itdan ti chichirya, kan junk foods. Anya nga tadi ko na ni Sir Mark nga aramatan na ni Cynthia. Tapno ag-move on ni Sir Oscar. Ibagak nga takin ni Cynthia, wano saan? Mariribukan na. Anya nga tati aramida. Diyak kaya't amay sagmak tigayim ko. Ngam nagkariak mat kin ni Sir Mark. Asaan ko nga ibagbaga ti plano na. Ay, anya nga taya. Talaga mariribukan ha. Hello, gayam. Nakaawag ka mat. Damagaglaang no niya tiimbaga ni Sir Marken ka, idi na pandita. Nakiis-istorya laeng mat maipapan iji Pilipinas. No anya dagiti napintas abuya, kan mayat apagpasyaran. Awan ka di tinadakdakamat na may papankin ni Sir Oscar. Awan mat gayam. Apay ka di? Ako nadamag ko lang ang gayam. Ang agannad ka kadagiti lalaki Ha? Anya ti kayat mo asawan? Awan matkit di gayam. Di ko na agannad ka. Apay nga agannada? Adda ka di dakas sa mapasamak? Kayat ko lang nga awan ti dakos ang mapasamak kan ka, gayam. Agyamanak nga rudno kasta, gayam. Kaya't buka di pa iti agbyag, wanaw sa anay. Nga. Sino mo titawa dinan kaya tiyagbiag, Apay nga rod nga imbaga ti doktor nga isardeg mo ti uminaw. Ngam, iminom kalata. Pat simto matibagbaga tayo dyan, doktor. Jay mula, no sana masibugan, matay. Kasta, Mike, bakit? No sana ka masibugan ni Tiara, matayak. Apay nga taanay pas ngay kaapilusupaw. Danam ti may sibug iti mula. Saan ket nga arak, lukaw. Apay, Tiarak. San ka diya kasla danog? San kasla bato Tiara ka? No kayat mo ti tumangad iti barsaga. Sige, ituloy mo ti uminom iti arak. Gito na. Kakaisuna na mas Tiarak.
Ngam awan ti pampabasulam no kumaro ti marikrik nam. Bahaw? Kanayon lang arudan ti angkit mo. Di ka pa'y lamadidigra. Hello, anak. Kumusta ka dita? Nasaya atak mo dito'y nanang. Kumusta kayo ngay dita? Ay na, kimaraw ti angkit ni tatang mau. Ngam di namat isardeng ti panaginom na. Ay, unay kat ni tatangan aya. Bagbagaan nyo nanang. Amang ano dakdakas di mapasamak kan kuana. Kanayon ko abagbagaan ngam awam mo dengdenggen na. Kasano no kumaro ti angkit na. Day tangarod ti pagdandanagak. Kanayon nga aguyag. Di yun ikan itigatang na iti arak nanang. Mapanmat umutang iti tiyangge. Syakmat ti singirin ti aglaklakaw. Ibagayo iti aglaklako asaan da pautangan iti arak. Ibagayo asaan nyo abayadan ti utangan na tapno didan ikan. Mala, bay amtay so ti aramidag anak kao. Naimbaganan ti sakit mo? Uwan, Uncle. Gapo da ito'y kaniyaya. Nagsingpat ni Yaya, Uncle. Inasikaso na kaanalain. Uwan, Uncle. Uncle, kaya't kung agbalin nga ante ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo ka di maawatan, Uncle? Uncle, di awa ko kan ka. Oh, anti ko mamot di awa ko kan ni Yaya. Saan, Ayaya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinardaras ni Nana Rosa ti Pimanaw, tanapabainan da ito. Iti sabali abangir, nagsakit ni Lenny nga iwan ni Cynthia, kat dinardaras na nga impanda ito iti doktor. Kabayatan na, adda plano ni Mark ang mga ramat kan ni Cynthia, tapno makamove on ni Oscar. Iti may sangal daw a panagsarita da Oscar kan Lenny, adda na isawang ti ubing. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Uwan, Uncle. Kaya't kung agbalin nga ante ni Yaya. Anyat kahit mo asawan? Saan mo ka di maawatan, Uncle? Uncle, ti awag ko ken ka. Oh, di ante ko mama ti awag ko kan ni Yaya. Awagam laptay ti anti, no kayat na nga awagam iti anti. Di kayat ko, kat agnanayon nga ante. Uncle, saanan apumanaw diti balay? Mabalin ayamat nga agyan ditoy. Lumalpas ti kontrata na katagawiden. Mabalin na lata mo ti agsubli no kayat na. Saan mo apagawidan nun, Uncle? Di ko makontrata, pirmaan na. Kat dito'y agnanayonan nga agyan dito'y balay. Antik nga rod! Imbag ta nakaturok pa iti ubing. Apay, anyatin sursurum kan kuana. Apay atila malawlawat na. Malawlawat? No iso ti nang ibaga? Apay asaan nga iso ti pagdamagan nyo, sir? Saan kat asyak? Di na mo asawan ti kasjay no awan ng isuro. Iso ko matinagdamagan nyo, no asino ti nang isuro iti imbaga na, sir. Imposible ang maibaga ti ubing day dyan awan mang isuro. Apay nga ron asyak ti pagdamagan nyo, sir. Kasano no isuro ti maestrana ti kunam nga imbaga na, no anyaman day ta. Damagak to. Maamuak to no insurum. Terminitin ka. Karkaritan ka mat, sir.
Si sasaganak ama terminate no da basol ko. Ah. Ngam no awan, anya mo ti dusam. Anya? Pati siya, ada pa yan, dusa na? Marmarwam kayo nga minan nga agsasaulatan iti kayat yung nga ibaga, sir. Tao ak, sa anak a robot. At damot puso kan rik na. Akas mo't laeng kada kayo. Imbag ta nakariing kan, Lenny. Adaman damagat kan ka. Anya ka diti imbagam kan ni uncle mo, tamasurun kanyak. May papan iti anya, yaya. Di namot imbaga. Kunana, nga ada ka no imbagam kan kuana. Ngam apay asyak ti kasurun na. Ay, ang mga no dya imbagak, akayat ka nga agbalin nga antik, yaya. Anya? Kasano ko mga balinak nga antim? Saan ka di ano agasawa kayo? Kat antim at tiawag ko kan ka, yaya. Saan nga min abasta maaramid dayta, Lenny? Di mo ka di kayat nga awagan ka inti anti, yaya. Ay, saan nga iti kasta balasang ko? Di mo pa'y ngamin maawatan, taubing kapay. Bro, bigbigat ngam nakarupangat ka. Agpaiso tay kunak agul digger dagiti mamirmiraot. Apay ana ibagam agul digger da. Nisinsya ka diti dakdakamata. Ada insuro na kanila ini. Amok ate kwartak ti makagapo. Iso nga insuro na dayjay iti ubing. Kasano ko mga insuro na ako na. Basta masurunak. Ay na, no saan la kumakasapulan nila ini ti aya. Terminitek tawanan bain. Masiguradom ka di nga insuro na iti ubing. Kasano nga ron nga amo ti ubing ti ibagana no awan ti nang isuro. Padahasang pa'y adamagan ti ubing. Tapno maamuam ti pudno. Tsak pagtaktakanan iti oras dagitang awan kas eskan na banag. Elen, damagam man kan ni Cynthia noon niya ti insursuro na kan nila ini. Taapay ang masuron unay ni Oscar. May papan iti anya dayjay, sir. Diyak nga rod maawatan. Kasuron launay tigayam ko. Padasak man adamagan, sir. Inton day off niya, tagkita kami. Mas dawak namin. Simbang pati di opisina ang nakarupangat. Nula ka no saan akasapulan ni Lenny Tiyaya. Materminate ka no tigayim mo. Anya? Kasta kadagsan ti basol ti gayem ko? Materminate? Isungarod akayat ko ang maamuan. Ta imposible nga isuro na ti ubing iti saan anasayaat. Kidawom man kin ni Sir Oscar nga inton bigat ti day off ni Cynthia, sir. Taagsarak kami. Anya ka di timbaga ni Sir Oscar nga insurom iti ubing. Ta makapungtot ka no. Ay, talaga nga dakurkurang day nga Oscar. Imbaga ka no ti ubing kan kuana, akayat nak ngagbalin nga antina. Ita, atapon nakit din nga insurok ti ubing? Anya? Imbaga ti ubing dayta kan ko, ana? Noon niya nga tamot tinaknakan ni Lenny taapay ang naibagana ti kasjay. Kaawatan na, akayat nakangagbalin akamong ti pamilyada. Ay na, no kasjay lang ti ugali ti lalaki. Uray baknang, saan ko nga arapa-apan nga agbalin akatakunay-nay ko iti biyag. Ay na, friend, saan ka numot asigod akas dyan ni Sir Oscar? Kasano, nagnanayon akas dyan na. Syakit din ti agsagra. Guwapo abastos, makapasuro. Guwapong medyo bastos nga ro. Guwapong bastos, saan a medyo. Ay, gayam. Mabalin ka din nga umayak pa lang iti quarters yun. Agbiro ka klaangan iti sabali nga employer ko. Apay day tabag, yaya. Insaganak daytoy, ta adabasit papanak. Ay, wan kaya. Sikat imangkita nga awan inanak ha. Wan no tinakaw ko dito'y balayo. Panawan na ka di, yaya. Yaya, please, di na ko mapampanawan. Sana bale, tawan pa'y mo't klase yo, ta weekends. Kan agsasaron no ti holiday. Nga ma, apay nga inalam dagiti badom nga, yaya. Kabailan ni uncle mo ti mahala iti sabali ayayam.
Diyak kaya ti sabali ayaya. Ladi nga itak, Lenny. Ngamdakas namin ti panagkit-kita ni uncle mo kanya. Anya ka di pa nagkita na kaya. Rupat kwarta. Ngam sa anak nga agala iti kwarta no saan ko ang nagbanugan. Dayta ti ibagam ka ni uncle mo. Yaya. Please. Saan ka apo manaw? Mabalin nagsubli akto. Ngam iti may sa kondisyon. No agpakumbabalakit din ni uncle mo. Anyat na pasamak. Apay ngagsangsangit ka. Awanan kinasingpot ayayak, uncle. Imbagam ka na arupot kwarta. Iswapim manaw. Napanan na. Pinanawan na kalatan? Imbilin nak iti katulong kan driver, uncle. Ngam niyaya ti kayat ko. Apay ngamin nga imbagam arupat kwarta. Diyak kayat ti insuro na kan ka. Sana nasayaat. Awan matmadi nga insusuro na kanyak, uncle. Diyan baga na kayat nang agbalin nga antim. Diyak kayat na jay. Saan naman nga imbaga dayjay, uncle? Saan na nga amo? Akas jay ti imbaga ka. Anya? Di na amo na dyan nga imbagam? Api nga dabag mo gayam. Makidagusak pa'y man dito'y gayam. Nasingpat samot ti boss mo. Dinakmat siguro papanawan. Api nga inaramid mo daytoy. Pagarupon ngamin day nga Oscar, abilbilinat ni Lenny, tap na mairano dak iti kwartana. Amo na kadi apin manaw kay Jabalayda. Saan gayam? Jepay la ang ubing tinagpakadaa. Kasano daytan gayam. Awanan trabaho. Padasat kat patulong ka ni Sir Mark. Tulungan nak amang birok iti sabali nga employer ko. Anya dayto yan gayam. Diyak ninamnama akas to'y ti pagpanagam dito'y Hong Kong. Awan basol mo gayam. Day di adakurkurang na nga Oscar ti akin basol. Pagatapan nakit din iti saan kong nga inaramid. Inta ko man iti ospital. Marigatan ako nga umangas. Uray ka na yon tayo amapan iti ospital. No di mo matsardengan ti uminom iti arak. Awan papanam, no di iti ospatay. Ay, di ka man mangiruruman. Anya nga ospatay. Ay saan ka nga iruruman? Si Kati mangiruruman iti bagay. May parit lang arudan aramidam pay laang. Ay, iban na ko na Sana kon nga uminom. Agbalbal. Wakaw. Apay so ka diday nga imbagam. Awan ti arak iti ospital. Uwan, bakit? Mapuntahan. Marigatan na kon nga umangas. Inak na rudan mangkita iti lugan. Ipan ka iti ospital. Gamdi ka kuman uminaw iti arak. Ni Rosa, mati masabat ka. Makisarita nga taon, no? Nasakit tinakam na iti imbagak idikan ko, anak. Saan ko apagtimkan, no? Saan nga isaw ti umuna makisarita? Manang, papanam, agturong kan samot, ijay paradaan ti tricycle. Ay, uwan ading ko. Inakmang kita iti pangiluganak ken ni Manong Mau. Agan ano ni Manong? Kimaro man ti angkit na, gapo iti laing na nga uminom iti arak. Ay, kasta ka di Manang. Malaing kan ijay ayan ni Manong, tasya akong timapan mangayab iti tricycle. Ay, agyaman ading ko. Urayan milat tangarudan ijabatog ti balay ti tricycle. Un Manang, agluganak to iti tricycle amapan ijay balayo. Apay nagbiit ka. Ayan nga iti tricycle. Ay, hani ka no Rosa ti mapan mangala iti tricycle. Umaydan to ditaw eh. Mga nukong kuna na lang, mate. Nagtalag ka mo iti tinay tao. Rumbang nga ikan ti tao iti panagtalag no makitam ang nagbalew. Tapno agtultuloy nga agbalbalew.
Daya, mo't pa nagbaliw na siya tao. Makita no asino ka na kayo ti pudno nga agbalew. Makitak mat kit na pudno mat iti imbagana. Umay ka mga Lenny. Masadutak amangan. Taawan ni Yaya, Cynthia, Uncle. Imbaga na ka di ti papanan na. Saan? Di na kano kayo ti ugalim. Nalaing ka kano nga agatap. Nagturod api manaw. Papanan na nga ta. Dakos ka di ti imbagakan ka, Uncle. Apoy-apoy na basol mo ni Yaya nga isutin ng ibaga. Ang pudno ka di nga awan insursuro na. Nga ibagam kanyak da chay. Awan mo ti imbagbaga na, Uncle. Kaya't ko nga minasaanan na pumanaw dito ni Yaya. Ngam, si kamot ti makagapon o apay-apay manaw. Saan ko api napanaw? Iso ti mismo api manaw. Ngam ko nana, adi na ka no maanusan, tanalaing ka nga agatap. Dahita ti makagapon no apay-apay manaw, Uncle. Diyos kiday dya, babae. Inikan naklakat nga rod iti parikot. Saan anaganay gay ti ubing gapo iti kaawan na? Apay nga itapay nga awan da dya, babae. Apay nga asap-sapulan mo tandag iti matak. Ay. Diyos kiday tuyin, arik na. Ayan mo, Cynthia. Ellen, kasla nakitak ni Cynthia nga agturong iti quarters yu. Gustuak ka di. Saan ka kadi nga agungot no pinadagos ko, sir? Pinadagos? Neh, apay. Pimanaw ka di, je balay ni Oscar? Di na ka numaanusan ti kinasuplado. Ken kinalaing ni Sir Oscar nga agatap, sir. Lukas ta, awanan ti Yaya ni Lenny. Anyapay nga no di kasta, sir. Kayat ni Cynthia ti agbirok iti sabali nga employer na. Dakas nga ron lukas ta. Kasanok ang maaramat iti planok ako nak. Kasano? Anya ti plano, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Ngam, pimanaw matan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Una ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar di kaadda ni Cynthia ditoy. Kasano nga ta? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano? Anya ti plano, sir? Rumbang ka di nga ibagakan ka. Pimanaw mo tan ni Cynthia iti balay ni Oscar. Kuna ni Cynthia, guwapo ka no abastos ni Sir Oscar. Idanon ko nga takan ni Oscar ti kaadda ni Cynthia ditoy. Oh, kasano nga ta? Anya ko mga minti plano yo, sir. Sekreto ta adwa daytoy. No adda na pud no nga agayat kan ni Oscar. Masiguradok ang makamove on. Saanan na napudot ti panagulo na. Asino kumati agayat kan kuana no kas jaymat, sir? Plano ko nga ron nga aramatan ni Cynthia.
Ngamin, kaing ingas ti sigod akayan ayat ni Oscar. Ngam imposible ang mapasamak dayta, sir. Kagura ni Cynthia ti ugali ni Sir Oscar. Ugali na laan ti kagura na. Nataar ni Oscar, saan ka di? Iti day taarigat mo. Uray ka lang naka-oxygen. Malagip mo ka di pa iti arak. Sikamat ti mga ipalpalagip. Sapay ko matalikli ka munti arak. Tapno saan ka may dalit. Naira nala daytoy. Awan to daytoy. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Naira na. No agawid ta kat uminom ka pa'y, saan kan ngayag dito'y ospital no ag sungyap ka manan. Bantayan naklatan. Amagsatan ni ti angas. Anya pa'y ngay no di kasta. Isumat ti kayat mau. Nagulpit kan ngayon mo kasta ti aramidam. Saan ka di asikamat laang tinangulpet di tabagay? Amom lang arudan na may parit ti arak. Uminom ka pa'y laang. Sana pa nangulpit day. Panangaasi ko na ma. Agas iti bandog ti arak. Ay, kastam lang arudan. Ikalintag ang pa'y laang ti salbag na tanga arak. Naiday kamot akas kanyak, Uncle? Apay? Adala, malagip ko maipapan iti trabaho. Siya? Nalidaya? Tamailiwak ka ni Yaya Cynthia? Lipatan mo ni Cynthia. Di na kan kayat iso api manaw. Saan man, Uncle? Nasingpot kanyak ni Yaya Cynthia? Apay-api na basol mo, ititi na inaramid, Uncle. Impagarap ko nga no insuro na timbagam kanya. Kaya't ko ngamin nga agbaling nga antik. Iso nga imbagakan ka, tikas jay, Uncle. Idi pinagungtak gapo itimbagam. Imbaga nakadikan ka? Dinamag na. Naanya ti imbagak. Taapay nga inawagam ka no iti rupat kwarta, Uncle. Ada ka di pa imbaga na? Saan ka no anala ka ama pasamak ti kayat ko, Uncle? Imposible ka no. Nukas na. Sana po no ti atap ko nga insuro na ka. Naliday ka matita, bro. At ka di parikot. Kanayon na naliday ti ka anak. Manipod awanan ti yaya na. Ay, kaasi mati ka anakam no kasta. Uli lang rudan. Na ipaidam pa'y kankwa na ti kakaiso na aragsak na. Tinasing patayaya na. Ada pa nga tamaalak ayaya akas ka ni Cynthia. Jakmat ngamin amo no ayan nan. Bro, kayat mo ka di abirukan. Kasla mabainak gapo iti imbagbagakan ko na. Inosentimat gayam. Bro, di ka di mga ramid iti addang tapno masarakam? Tsaka mo. Addan samot pa nagbabawi ni Oscar kadagiti imbagbagana kontra kan ni Cynthia. Pagkunaan nyo, sir. Nadlaw ko analiday. Kan maasi iti kanakan na, takanayon analiday. Imbagayo ka di nga adda dito tigayem ko, sir. Saan pa'y? Barang agbaliw ti panunot na, katsapulan na ni Cynthia. Sa pulen na nga ta. Agasam ta imbaga na arupat kwarta ni Cynthia. Nalabos nga agsasausa. Ay, mas daawak man iti dayjay agayam ko. Dakal tinagbaliwan na, manipod linukod ah. Ngam madimot nga ibalas kin ni Juan tinaramid ni Jose, sir. Ay, nakulaapan lang ti panunot ti gayam ko. Saan nyo kumapay nga ibagbaga nga adda dito ni Cynthia, sir? Kaya't mo ka di nga intagpasyar? Jack kayat, Uncle? Ni Yaya Cynthia ti kayat ko. Apay asa pulam kat pimanaw nga rodan. Kanayon nak nga isuro. Nadasaan ko nga amo iji pagadalan. Ita, awanin ti mangisuro kanya. Di mo ka di kayat nga intamangan iti restaurant? Saan, Uncle? Saan nakamabisin? Anya nga iti aramidak. Tapno agsubli ti ganay kay mo. Awan, Uncle. Kailiw ko lang amin ni Yaya. Kaya't ka makasarita, Cynthia.
Papanawon na ka dito'y balayo, sir. Saan ko nga aramidin dayta, tamay saak mo ta Pinoy. Agyaman nak, sir. Anya ka diti pagsaritaan ta ako nayo, sir. Amom ka di, amanipod imay ka ditoy. Nadlaw ko, akanayon ang maikulkulang ni Oscar. Amano kaya't natimangalay ti sabali ayaya, sir. Nakuna kanon ni Lenny, adi na kayat ti asino man ayaya. Sika kano ti sapsapulan na. Ay, kaasim at jay ubing. Kasday mat ngamin ti ugali ni Sir Oscar. Awan pa'y inagumak a kwarta, asaan ko ang nagbanugan. Nagmadi ti ugali na. Saan asigod akas dyan ni Oscar? Nang rugi, idi naggigidan tinaliday apasamak itibiyag na. Kas ko maitian niya, sir. Diyan pa nang luko kan kwa na ti kayan ayat na. Kan tipan naka-aksidente, dagiti dadakkal ni Lenny. Anya ka di pa ti amom ang naglabasan ni Sir Oscar. Grabe tinapasamak yan ni Sir Oscar. Iso ang nagbali na kasi jay. Anya tinapasamak gayam. Ison tinagbalin nga ama ni Lenny. Nabangkrap ti negosyo na gapo iti babae. Kumusta nga taitan ni Lenny? Kuna ni Sir Mark, akanayon kano analiday. Saanon anaganay gay. Kaasimat nga rod ti ubing. Uray ni Sir Mark, maasyan unay kadagiti agangkul. Ngamawan ti maaramidan ta. Nalpasa kun apim manaw iji balayda. Bro, lumakitam ni Cynthia, kaya't mo kadipay nga alaan kasiyayan ni Lenny. Una, agpakumbabakan ko na. Manipod pimanaw iti balay, naliday kamin ka ni Lenny. Sabalin samot daytan, bro. Sa balay talaga. Saan mo ka din nakapungtot ni Cynthia? Sanin, naka-ameris ak ngawan basol na. Nasayaat no kasta, bro. Nakamove on kamot langan. Ti parekot no sa dino ti ayan na ita. Ako bro. Aday jay balay. Ah. Nagkamang iti quarters da Ellen agayim na. Agpaiso ka di? Wen. Ala, umay kay jay balay. Taing kasukunan. Ay, Itatadatan dito'y balay. Nangagmaw ti ibilin ti doktor. Ay, awan malagip ko nga imbaga ti doktor. Basta ko na, tumarek ka na dagiti agas. Dajay lang mo ti malagip ka. Di ka manan agpamarangawan ng ngagmaw. Amom ti maiparay. Ngamno di ka pa'y ladumngag. Tay kunakaon. Saan kan nga isublay iji ospital? Tila malablabid mo, mate. Ay agpaiso ti magbagak. Sayang laang ti agas no uminom ka manan iti arak. Pamigsak nga rod ti ara. Ay sana pamigsa. Iso ti mangidalit kan ka. Pangasim, Cynthia. Agawit tayong kumanin di balay. Nakakaasin ni Lenny. Di pa yan mangmangan. Di na ka din pagatapan a gold digger, sir. Sanan. Dumawatak iti pamakawan, gapo iti kinasabrak ko. Urag pa rin tumangak. Tapno lang mamati ka nga agbabawi ak iti inaramid ko. Saan, sir? Saan yung aramidan dayta? Di pa nagpakumbabayo, kat umanayan kanya. Agyamanak. Maragsakan laki din ni Lenny, numakita na ka. Mailiwak matan ka ni Lenny. Nasingpat nga ubing. Iso kay kayat na ka, tanasingpat ka. Ulit ti dumawat iti pamakawan. Naimbag man, ta nakaumay ka dito'y balay. Nakaamirisak iti imbaga ni Manang Manong. Dumawatak iti dispensar. Adda nga binalimod asakit tinakam ko. Aya. Wen Manong, dayta ti pudno. Agyaman na kading kaw. Naibagaklaan ti kasjay tapno makaamiris ka.
Gapo iti dayjay nga imbaga, manang, nakariingak iti pan nakailibay ko. Agpayso ti imbagam, nga anya ko matinagbanagak no awan dagiti nang tagtagibi kanya. Lakay, nakaamiris ni Rosa ket nagbalew. Si Kangay, nakaamiris ka kadimat tan. Agbaliw ka kadimat ket saan kan nga uminom iti arak. Ah, sige. Ika gumaak. No nakaamiris ni Rosa, apay kumangay ajak mo't maramid. Ay, saus nagsaya atid lakay no agbaliw ka. Pagsaya atam mo't laang. Lenny, ayan mo. Umay ka dito sa salas. Nakaigdaang, Uncle. Diyak kaya tirumuan. Magkaturturog ang. Ada surprise akin ka. Intun bigatan, Uncle. Ha? Nga uri ibagak. Nga adda niyaya Cynthia? Anya di ko na, Uncle. Ada niyaya. Wen, umay ka dito eh. Adda, kunak lang roden. Umaya ko, Uncle. O sige, darasem, umay kan. Yaya, anda ka. Napanam ka di. Arakupin ka man. Nagirot mo day tang arako pa, balasang ko. Uncle, agyaman ak ata na saraka mi Yaya. I love you, Uncle. Agyaman na. Tanagsublin ti gaganay gayam, Lenny. Dakol nga min ti maitultulong kanyak ni Yaya, Uncle. Dito'y balay, kan iji pagadalan. Agpaiso ti kinunam. Iso ti silaw ta. Naragsak ti pagtangan ta, no adda ni Cynthia. Ha? Nalidaya kiti pimanaw, Uncle. Ura siya. Nalidim ti lubong ko. Idipip manaw ka, Cynthia. Kunakun kat nga oray si kakat nagliday, Uncle. Yaya, ara pupunta man pa. Agpagpakaasyak, Cynthia. Anya ka di day, Jai, sir? Nalidom ti lubong may kanilay no awan ka. Numabalin ko ma. Kasi kati agbalin asilaw mi. Kasano ko mati pa nagbalin ko asilaw yo? Ti imbaga ni Lenny. Ngagbalin ka kumapod no nga antina. Sir, husto ka di timangmangag ko kada kayo? Wen. Katkid dawag adinak ko manawagan iti sir. Oscar ko namlatan. Imposible daytoy. Pangasim. Di mo ko maipaidan ti panagbalin mo asilaw mi kanileni. Please. Ikanak pa iti panawan ko ngagpanunot, sir. Adda amin kan ka panawan, Cynthia. Nagpindas dito'y aparke, Auntie. Manipod ita. Santan nga aglitay. Taaddan ton silaw ta iti pagtaangan tayo. Agyaman na kada kayo adwa, Auntie, Uncle. Ala. Into nagkalaysa kami kanyantin. Si Kati Flower Girl. Naragsakak, Oscar. Kunak no agnanayon ka asuplado. Si Kati nagbalin asilaw ko. Ana magbaliw kanya. Linipat kong tinapalabas. Kat si Kati imbilang ko. Anang silaw itinalidem alubong ko. Aramidak mati amin. Tapno agnanayon asyak ti silaw yo. Iti pagtaengan tayo kada Lenny. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti seryetay o itaalawas anapauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay